Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le gouvernement burkinabé a annulé les rétributions des prestations spécifiques des agents de l'administration publique et des rétributions et des prestations spécifiques des magistrats. Cette annulation fait suite aux abus constatés selon le ministre en charge de l'économie, Aboubakar Nakanabo. En effet, ces paiements étaient effectués après l'accomplissement des prestations spécifiques qui ne relevaient pas des attributions courantes des agents. Par ailleurs, les ressources dégagées par la suppression de ces avantages seront utilisées de façon judicieuse. Le ministre Nakanabo a également précisé des mesures seront prises pour des situations spécifiques. C'est ce qui ressort du Conseil des ministres d'hier. Que s'est-il passé à la présidence du Faso hier après-midi? Certains ont fait allusion à des tirs suite à un mouvement d'humeur de militaires en poste à la présidence, suivi d'images d'impact de balles sur les véhicules au sein de la RTB, tandis que d'autres ont évoqué un incident de projectile qui s'est produit dans la cour de la RTB Télé. C'est la version de l'incident dans la cour de la RTB qui est retenue par les autorités. Cette situation a fait deux blessés légers selon un communiqué officiel de la direction de la RTB et l'agence d'information du Burkina. Des blessés qui ont été promptement pris en charge et libérés et qui ont reçu la visite du ministre d'État en charge de la communication, Jean-Emmanuel Ouedraogo. Cet incident a également occasionné des dégâts matériels, notamment des impacts de balles sur des véhicules qui étaient stationnés dans la cour de la RTB. Le panafricaniste Kemi Seba est au Burkina Faso depuis hier après-midi. Il a été accueilli à l'aéroport international de Ouagadougou par ses partisans. Dans une déclaration, il a fait savoir qu'il aura une rencontre avec le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, pendant son séjour et avec des organisations de la société civile. Il a aussi annoncé la tenue d'un meeting à la Maison du Peuple. Pour lui, c'est un honneur d'être sur la terre de Sankara, sur la terre d'Ibrahim Traoré, sur la terre des hommes et femmes intègres. Je suis venu aussi dire que le Burkina Faso et l'Afrique seront le tombeau de l'impérialisme. Pour rappel, Kemi Seba avait été expulsé du Burkina Faso il y a 3 ans, alors qu'il se rendait à Bobo-Dioulasso pour une manifestation contre la présence française au Sahel. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. E barka Savan Television get bat pusa fani yibe o tumnan taga trésorier nenda kotiam kiba kwesa ne na saranda ne mormasa e nan leba ministre damba seka sanzin zaman dara woto ti wakato obsen leben tume wabsen min tumde wakat bur fawa la zamwa obyan kayam nanki ston kin roto ne sanda kot sore ti go ne tum tun ba kin bala magistrat ramba obten pam digir ramba watum kin b sẽn mi n paasba tɩ b tʋma zugu dɩl kiisga loogr poor wotone b wingame tɩ wala ligd-dãmb nins sẽn wat n pa rẽ zugã b rɩkdame n sõnge tẽngã manegr wɛɛngẽ b paasame tɩ b na n dɩka noya taaba n lebg n gese yel-kãens yelle. Yaa bõe man RTB zak wã zaam n daar a wotone n kẽes nebã pil n yike la yiir pʋgẽ bɩ bãng tɩ rabeemã n yɩ wʋsgo sã n pa rẽndã koa yiim bala n wilgi tɩ rãamda nebã sẽn wʋm wotone wã yaa bũn-pusdi nins sẽn lʋɩ t'a n sãenga wotone n yõsg n lʋɩ RTB zakã pʋgẽ RTB tao dãmbã n yis koɛɛgã n wilg woto b yeelame tɩ a yellame yɩ sabaabo tɩ nebã yiir pʋgle la sẽn pʋglba b sãn pʋga pa gĩig wotone ye tẽed me n sãame wala mobila woto vɩta la sẽn pa rẽ n lagm n saam saam woto sẽn pʋglbã yẽ wingame tɩ b gesa b tɩpg yelle ha tɩ b zoe n paam sor menga ministr me ninga sẽn geta kiba ya kũun yella Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb deb n yika zĩigã pʋgẽ n baoob rãmba n ges b laafɩ wã yelle n mik tɩ sã wã me. Ned a yembre yaa ned ninga sẽn gilgd Afrika tẽms wʋsg pʋgẽ n yẽegd kom-biisã la b vẽnegdb tɩ b yik n tik n yals tɩ b maoon tɩ Afrika keb nusẽ wã a Kemi Seba nin-kãngã yaa ned ning sẽn wilgd tɩ b nonga Afrika sẽn sig ne zaamẽ b tĩimsã Burkina Faso ka b sẽn taa sɩlg yili neb wa neb sẽn maoode Afrik na fãaga menga sẽn yaa Burkina Faso koamba ad b tog n segb la a sɩlg yir wotone del zĩigã pʋgẽ neda zẽka koɛɛga n wilg bala tɩ bãmb sẽn wa woto b na n paama sɛka ne Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b sẽn na n maan dasem sõn ning ka me na n yɩ sabaab woto paam sõsga ne lagm n tar sula wa nin-buiidã wotone na n leb n yɩ wakato bãmb sẽn na n tigs zãma. Maison du Peuple wã b sẽn boond tɩ meeting. Del sã n ne bãmba yaa wao ne bãmb la sũ-noog ne bãmba tɩ b be président Thomas Sankara tẽngẽ wã, n be capitaine Ibrahim Traoré tẽngẽ wã, sẽn yaa Burkin dãmba tẽngã, Burkin dãmb sẽn yaa rap la sẽn yaa pagb tẽngã. B yeelame tɩ bãmb waame n na n wa yeel bala tɩ Burkina Faso la Afrika a na n yɩ yaado n kõ neb ninsã sẽn dat b n soog b tõnd nin-buiida, Afrik nin-buiidã, n wõre tɩ yaa bãmb sẽn data n be wã ad b bãng bala tɩ Burkina Faso ne Afrika na n yɩa b yaoogo. Dɩl wĩndgame bala tɩ bãmb sẽn wa woto a tʋʋmã buud toor-toore b na n tʋmame fãa yaa Afrika na tõog n fãaga a me woto ne nin-bãmba nusi. Dɩl d sã n na n tẽ yãmba a Kemi Seba nin-kãngã ra wa n wa Burkina Faso ka sẽn ta yʋʋmã tãabo n date kẽng bʋ soolem wã tɩ b raaba fãa yaa b tɩ tig zãma wã n yet tɩ b yook b nin-neere n ma wotone bala n kɩt tɩ France sodaasã sẽn be Sahel wã b meneme. Dɩl b ra kellame n kɩt tɩ b leb b sẽn yi n ta tao ne tʋʋlem pʋgẽ. Y barka saban get ba tɩ kiba kãensã David nusi. Wẽnna sõsgd laafɩ.